ma'mul. Hadratur Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul tabi'in, khususan ila arwahil qutbil alam sayyidina Islam Abi Ahmad Muhammad bin Muhammad al-Mansur bin Musa Khalil Islam Zainuddin Muhammad Rabbal Rasul Maulana Muhammad Rasul bin Abdullah Al-Bajiri Rasul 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 Karamal Barak Hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutibat badal abidin wa adada dahrin wa ankum majnun. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumid darain. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Ala ibnu Ziyad. Ala ibnu Ziyad. Al-mutajarridu anit taladi wal mustamiru lil hadi qadimul itadi lil ma'adi wa tazala lil ibadi anil ubadi. Wa qad qila at-tasawufu al-irtiyadu wal ittihadu li dhullil inqiyadi fi izzil i'timadi. Kana lahu malun wa raqiqun, dan adalah bagi beliau punya harta, wa raqiqun, dan abid. Fa'ataqa ba'dan wa ba'a ba'dan, dan sidin merdekakan sebahagian dan sidin jual sebahagian. Wa amsaka ghulaman ya'kulu ghullatahu, dan sidin menahan ada seorang abid beliau, ya'kulu, yang makan ia akan harganya. Wa'tazalan nas, dan sidin katuju gawian uzlah daripada itu manusia. Wa kana la yujalisu illa fi salatil jum'ah au fi'lil khairi, dan sidin tidak duduk, artinya bermasyarakat, kecuali ketika salat Jumat atau ketika mengerjakan kebaikan. Wa kana yamkutsu as-sab'ata ayyamin la yatanawalu syai'an ta'aman wala syaraban, dan sidin selama 7 hari tiada mengambil sesuatu daripada makanan dan minuman. Selama 7 hari sidin itu kada makan sesuatu dan minum. Wa qala ra'aitun nasa fin naumi yattabi'una syakhsan, aku jar sidin pernah bermimpi melihat manusia itu mengikuti akan seseorang. Yattabi'una syakhsan, mengiringi akan seseorang. Fa idza ajuzun aura'u, maka yang diiringi itu seorang perempuan yang buta, syauha'u, lagi bungkuk. Alaiha min kulli zinatin wa hulyatin, tetapi perempuan tersebut memakai setiap perhiasan. Sudah tuha urangnya, segala perhiasan dipakai, wa hulyatin, dan memakai macam-macam baju. Qultu man anti, lalu aku tanya, siapa engkau? Artinya tuha, pakaian macam-macam, tapi urang maumpati, mairingi. Qalat ad-dunya. Lalu berkata si perempuan tersebut, aku ini yakni dunia. Aku ini dunia. Walaupun aku tuha, tapi pengikutku, ujar si perempuan tadi, banyak. Walaupun aku buta, walaupun aku bungkuk, tapi pengikutku itu banyak. Qala as'al. As'alu ilaha ayyubghidaka ilayya. Aku minta kepada Allah, mudahan Allah memarahkan akan engkau, yubghidaki ilayya, kepadaku. Artinya aku minta lawan Allah supaya aku ni benci lawan engkau, hai dunia. Qalat na'am in abghadtid darahima. Lalu ujar dunia tersebut, ikam bisa benci lawan aku apabila ikam sudah kada katuju lawan duit. Kalau ikam handak, ujar dunia, kada katuju lawan aku, syaratnya satu ja, apabila sudah ikam kada katuju lawan duit, benci lawan duit, nah, baru ikam tu kawa benci lawan aku. Tapi kalau lawan duit itu masih katuju, ikam kada kawa, ujar dunia, membenci aku. Kaya apapun ikam handak membenci aku, apabila engkau masih cinta lawan duit, ikam kada kawa. Kita ni kan barataan katuju lawan duit. Mun kada baduit kita sakit kapala. Ada di Facebook itu, obat sakit panas, turun panas, karena duit banyak di kepala. Ya dunia ikam bisa banci lawan aku, syaratnya satu, apabila engkau banci lawan duit, kada katuju lagi lawan duit, nah baru engkau tu kawa banci lawan aku. Pabila ikam masih katuju lawan duit, pinandu lawan duit, ikam kada kawa, ujar apa? Ujar dunia banci lawan aku. Wa kana yuhyi kulla lailatin ajma'a. Sidin itu sembahyang malam keseluruhan. Fa fatara lailatan, pernah sidin terputus satu malam, faqala li imraatihi, lalu sidin berkata kepada istri sidin, "Idza madha kadza fa aiqidhni." Apabila kena lewat ini malam, bangunakan aku. Fa atahu atin fi manaumihi, maka datanglah orang yang datang di dalam tidurnya, fa akhadha binasiyatihi, lalu orang itu mengambil dengan ubun-ubunnya, manggarak, tapi binasiyati dengan ubun-ubunnya, wa qala, "Qum yabna Ziyadin." Bangun olehmu, hai Ibnu Ziyad, udzkurillah yadzkurka. Zikirlah kamu kepada Allah, niscaya Allah zikir jua kepada engkau. Udzkurillah, apabila kita menyebut Allah, Allah itu pun menyebut kita. Apabila kita menyebut Allah, Allah, Allah pun menyebut ngaran kita jua. Makin banyak kita menyebut Allah, makin banyak jua Allah itu menyebut kita. Udzkurillah yadzkurka. Apabila engkau zikir kepada Allah, yadzkurka, Allah pun itu zikir kepada engkau. Allah pun ingat kepada engkau. Makin banyak kita mengingat Allah, maka makin banyak jua Allah ingat lawan kita. Udzkurillah yadzkurka. Ingatlah kamu kepada Allah, niscaya Allah yadzkurka, ingat kepada engkau. Kalau dilihat ini kan, kita dulu menyebut Allah, baru Allah menyebut kita. Tapi ada di dalam Al-Quran, "Udzkuruni adzkurkum." Ingatlah kamu kepadaku, niscaya, ujar Allah, aku ingat kepada kamu. Ada yang menafsirkan, kita ini kawa ingat lawan Allah karena Allah ingat dulu lawan kita. Artinya, sidin badahulu mengingat kita. Caka bahasa kita dikiau sidin misalnya, "Ya Amat," lalu kita kawa menyebut, "Ya Allah." Sidin badahulu ingat lawan kita, baru kita kawa ingat lawan sidin. Itu sebahagian apa? Sebagian tafsir mengatakan seperti itu. Kita ni kawa mengingat Allah karena Allah ingat lawan kita badahulu. Ada nang pertama tadi, apabila kita ingat lawan Allah, Allah ingat lawan kita. Ada yang kedua ini, kita kawa ingat lawan Allah karena Allah ingat lawan kita. Ada lagi, kita ni kawa ingat lawan Allah karena itu hasil dari pertolongan Allah. Tanpa pertolongan Allah, kita kada mungkin kawa mengingat Allah. Jadi, orang-orang yang kawa membaca subhanallah, baca astagfirullah, kawa baca salawat, itu karena pertolongan Allah. Faqama fama zalat tilka sya'rah allati akhadhaha minhu qa'imatan hatta mata. Maka senantiasa yang demikian itu rambut yang ditarik oleh orang yang tadi di dalam tidur tersebut cagat sampai sidin meninggal. Sampai sidin meninggal. Wa qala rajulun ra'aituka dakhaltal jannah. Berkata baginya seorang laki-laki, "Aku melihat engkau masuk surga." Qala, "Amma wajada syaitan ahadan yasharu bihi ghairi wa ghairuka." Ikam, ujar sidin, diulu-ulu oleh syaitan. Ikam diulu-ulu syaitan, aku pun diulu-ulunya jua. Mun sawat aku dipadahakannya masuk surga, ikam diulu-ulu syaitan, ujar sidin. Itu saking sidin doahnya, sidin mahinaakan ke diri sidin. Wa qala innama nahnu qaumun wada'na anfusana finnar. Kami ini satu kaum yang sungguh kami meletakkan diri kami itu finnari, di neraka. Ujar sidin, neraka itu diciptakan untuk kami, bukan diciptakan untuk orang lain. Neraka itu diciptakan untuk kami. Fa insyaallah ayyukhrijana au akhrajana. Mudahan, ujar sidin, Allah mengeluarkan kami dari neraka. Itu ja. Kalau misalnya masuk surga, ujar sidin, nang kaya kami ini kadada harapan. Tapi kami mengharap Allah itu mengeluarkan kami daripada api neraka. Saking kebenarannya, saking sidin mahancurakan nafsu sidin. Kami ini, ujar sidin, anu, Allah menciptakan neraka itu sagan kami. Bukan sagan orang lain, sagan kami. Wa qala law aliman nas anna amamahum lamatma'annu bi sa'atan fi hadhihi dari wala gharasu wala banau. Jikalau mengetahui manusia apa yang ada di depan mereka itu, maksudnya pacangan kita menghadapi neraka, lamatma'annu sa'atan, niscaya mereka tidak tenang walaupun sebentar, fi hadzihid dar, pada ini dunia, wala gharasu, apalagi mereka saat bercocok tanam, wala banau, atau membangun rumah. Jaka mereka tahu nih nang pacangan dihadapi ini pacangan mati dan masuk neraka, mereka kada kawa tenang, ujar sidin, handak bacocok tanam, batatanaman ja, ujar sidin, mereka kada ada nang tenangnya. Kenapa? Pacangan kena masuk neraka. Wala gharasu wala banau. Wa qala la rajulun idza shallaita wahdi lam aqim sholati. Maka mengata bagi sidin, yakni Ala bin Ziyad, seseorang, idza shallaitu wahdi, apabila aku sembahyang soronganan, lam aqil sholati, aku kada Idza shallaitu wahdi lam aqil sholati, apabila aku sembahyang sorongan, lam aqil sholati, aku kada mamikirakan itu salatku. Aku biasa, ujar urang tadi, bila sembahyang soronganan, kadang-kadang bisa kada ingat lagi hitungannya, hitungan sembahyang itu. Qala absyir, gembira olehmu, fa inna hadza ilmul khairi, maka ini ilmu kebaikan. Amma ra'aital lususa idza marru bi baiti kharbin lam yalwu alaihi. Ujar sidin, ikam melihatlah maling, apabila mereka melewati rumah nang kosong, mereka lam yalwu alaihi, mereka kada manoleh-noleh atasnya. Bapa masuki rumah nang kharbin, handak hancur itu, maling, ujar sidin, kada berminat lawan rumah nang kosong. Au bi baiti amirin fihi mata'un zayaluhu. Tapi ketika melewati rumah yang amirin, yang dibangun padanya, di situ dilihatnya rumahnya mewah, ada perhiasan macam-macam, zayaluhu, mereka zayaluhu, mendandani akan dia, hatta yusibu minhu syai'an, sehingga mereka mendapati daripadanya akan sesuatu. Sehingga mendapati mereka itu akan sesuatu. Maling itu inya bapikir banar, kalau di dalam rumahnya orang itu dibangun orang baik, itu dipikirakannya inya handak maambil harta nang ada di rumah itu. Itu dipikirakannya banar. Tapi kalau rumah itu handak roboh, handak hancur, maling kadada baminat lalu inya. Nang kaya itu jua ikam, ujar sidin, pabila sampai hati ikam tu kosong, baapa setan mengganggu apa ikam? Kada diganggu gin ikam sudah luput, baapa diganggu-ganggu lagi? Jadi setan itu nang mengganggu itu apabila di rumahnya itu banyak isinya. Itu nang pacang dicuntaninya. Kadza jaa anhu fi riwayatin wa fi ukhra anna Jarir ibn Ubaidah syaka ilaihi ma yajidu fi sadrihi anil waswasah. Riwayat yang lain adalah Jarir bin Abidah mengadukan kepada beliau apa yang didapat pada dadanya daripada waswas. Wa qala innama mithlu dzalika kal baitil ladzi tamurru bil lusus. Waswas itu, ujar sidin, seumpama rumah yang lewat dengan dia itu al-lusus, yakni maling. Fa in kana bi syai'un alajuhu wa illa tarakuhu. Karena maling itu apabila di rumah itu ada sesuatu, alajuhu, mereka mendandani untuk mengambilnya. Wa illa tarakuhu, dan apabila kadada isinya, tarakuhu, mereka meninggalkan akan dia. Jadi baapa ujar apa? Kalau ikam masih bawaswas, itu berarti iblis itu masih ada perhatian lawan ikam. Itu baik, ujar sidin. Kalau sudah kadada lagi, sama rumah ikam itu kosong, kadada isinya, baapa maling malilihati. Kalau ikam masih bawaswas, ujarnya, sembahyang, berarti ikam didandani oleh iblis. Wa qala Ghazali, yakni al-qalb al-khali anil hawa la yadkhulu syaitan. Maksudnya, hati yang kosong daripada hawa nafsu itu tidak dimasuki oleh syaitan. Baapa ujar syaitan memasuki apa? Memasuki hati orang kalau hawa nafsunya sudah kadada lagi. Nang dimasuki syaitan itu apabila hawa nafsunya itu masih ada. Jadi syaitan itu kalah apabila lawan kita itu hawa nafsu, keinginan-keinginan yang tidak baik itu sudah hilang. Qala Allahu Ta'ala, "Inna ibadi laisa laka alaihim sultanun." Sesungguhnya hamba-hambaku itu, ujar Allah, tidak ada bagi engkau, hai syaitan, alaihim, atas mereka itu, sultanun, kekuasaan. Engkau kada kawa, ujar Allah, menggoda hamba-hambaku apabila hawa nafsunya mereka itu sudah tidak ada. Wa kullu man ittaba'al hawa fahuwa abdul hawa la abdullah. Setiap orang yang mengikuti hawa nafsunya, maka orang itu disebut hamba hawa nafsu, bukan hamba Allah. Apabila kita memperturutkan hawa nafsu, maka kita itu disebut abdul hawa, bukan hamba Allah. Hamba Allah itu yang menurut dengan perintah Allah. Hamba hawa itu yang menurut perintah hawa nafsu. Walidzalika tasallat alaihi syaitan, maka ketika orang itu abdul hawa, hamba hawa nafsu, maka syaitan itu menguasainya. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu? Apakah engkau tidak melihat orang yang menjadikan Tuhannya itu hawa nafsunya? Mata radhiyallahu fi wilayatil Hajjaj sanata 94, beliau mati pada zaman Khalifah Hajjaj pada tahun 94, wa yuqalu laha sanatan mata fiha minal fuqahi iddah. Dan di zaman Hajjaj itu banyak yang meninggal daripada ulama-ulama fikih. Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib, kemudian daripada tabi'in, yakni Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib, Zainul Abidin, Imam Sayyidi Sanadi, yakni Zainul Abidin, perhiasan orang ahli ibadat, imamnya Imam Sayyidu Sanadin, isytaharat ayadihi wa makarimu, dan beliau masyhur. Beliau ini orang yang pemurah. Wa tarat bil judi fil wujud hamaimuhu. Dan beliau ini sangat pemurah pada ini alam. Kana azimal qadri wa rahbas sahati was sadri ra'san li jasadi riasati muammilan lil iyalati wa siyasati. Wa kunyatu Abul Hasan au Abu Muhammad au Abu Abdillah. Kunyah beliau Abul Hasan, Abu Muhammad, Abu Abdillah. Wa Ali Al-Asghar. Beliau ini Ali Al-Asghar. Ammal Akbar faqutila ma'a abi, adapun Ali Al-Akbar. Jadi Ali ini dua, ada Ali Asghar disebut Ali Zainal Abidin, ada Ali Al-Akbar. Beliau itu qutila ma'a abi, dibunuh serta bapak sidin, Sayyidina Husain. Wa kana hadza umruhu 13 sanatan wa maridun, dan sidin waktu itu umur 13 tahun dan sidin sakit. Falam yuqtal yauma idzin, sidin tidak dibunuh ketika itu. Wa huwa thiqatun sabtun fadilun. Qala Az-Zuhri wa Ibnu Uyainah radhiyallahu anhuma, ma ra'aina qattu Quraisyan afdala minhu. Kami tidak melihat dari suku Quraisy yang paling afdal daripadanya. Wa ruwiya an abihi wa Aisyah wa Abi Hurairata wa jam'in wa anhu banuhu Muhammad wa Zaid wa Umar wa Zuhri wa Abu Zinadi wa ghairuhum. Qala Zuhri rahimahullah ta'ala, ma ra'aitu ahadan afqaha minhu. Aku tidak melihat orang yang paling alim kecuali dia. Wa qala Ibnu Musayyab, ma ra'aitu awra'a minhu, bahwasanya Ali bin Husain ini orang yang paling wara. Wa qad jaa anhu manaqib min khusyu'ihi fi wudu'ihi wa salatihi wa nusukihi, yadhasu sami'u. Wa kana yusalli fil yaumi wal lailah alfa rak'atin hatta mata. Wiridan sidin sembahyang setiap hari dan malam itu 1000 rakaat sampai sidin itu meninggal. Dan beliau ini disebut juga dengan Ali As-Sajjad. Ali As-Sajjad. Ali As-Sajjad. Wa qala Malik wa summiya Zainul Abidin li kathrati ibadih, dan beliau diberi gelar dengan Zainul Abidin karena banyaknya itu ibadahnya. Ali Zainal Abidin. Arti Zainal Abidin itu perhiasan orang-orang yang ahli ibadat. Wa kana idza hajjatir rih saqata maghsyiyan alaih. Apabila batiup angin yang kencang, sidin pingsan. Saqata maghsyiyan alaih. Wa waqa'a hariqun fi baiti wa huwa sajidun. Pernah terjadi kebakaran di rumah sidin, wa huwa sajidun, walhal sidin paharatan sujud, fa ja'alu yaqulu lahu an-naru an-naru. Jadilah orang bakuriak, api, api. Fama rafa'a ra'sahu, maka sidin kada mengangkatkan kepalanya ketika sujud tersebut, hatta tufi'at, sampai api itu padam. Sidin kada tahu. Urang bakuriak api, sidin kada mandangar. Faqila lahu, asya'arta biha, apakah pian merasa ketika kebakaran itu? Qala alhatni anha an-narul kubra. Aku, jar sidin, kada merasa karena melalaikan akan aku daripadanya itu api yang lebih besar. Aku, jar sidin, haratan sujud kaingatan neraka. Jadi kada tahu di apa-apa. Itu nang maulah aku kada tahu ada kebakaran. Kada tahu ikam bakuriak api, api. Aku kada mandangar. Mun nang kaya ini sembahyang khusyuknya lah. Nang kaya apa pang lagi? Sampai api di rumah itu kada tahu. Nang kaya apa kisahnya? Wa kana idza naqasahu ahadun. Sidin apabila dihina orang, naqasahu, dicela orang. Ini sifatnya ahli bait. Para habaib, datu-datu, datu mereka seperti ini. Apabila dihina orang, apa? Qala Allahumma in kana shadiqan faghfirli. Apabila hinaan orang itu bujur, ya Allah, faghfirli, ampuni aku. Wa in kana kadziban faghfir lahu. Apabila inya badusta, ya Allah, ampuni dosanya. Jadi kadada para habaib itu ketika dihina orang itu sumpah serapah atau sarik atau mendoakan macam-macam. Doanya tadi itu ja, apabila ulun, ya Allah, apabila mereka memadahkan ulun itu bujur, ampuni dosa ulun, apabila salah, ampuni dosa orang itu. Walamma mata wajaduhu. Yuqawwitu ahla mi'ati baitin. Manakala sidin meninggal, mereka mendapati akan ya sidin ini memberi makan ada 100 orang yang di samping rumah sidin. Urang kadada nang tahunya. Nafakah jiran sidin itu sidin nang memberi. Waktu sidin meninggal, hanyar urang tahu siapa nang memberi makan itu. Kadada nang tahunya imbah sidin meninggal, lalu kiriman makanan itu kadada lagi. Oh, lalu urang tahu berarti ini Ali Zainal Abidin ini nang rancak manjulungi makanan. Wa dakhala alaihi fi maradi mauti, dan pernah mailangi atas sidin ketika sidin sakit yang membawa kematian sidin, Muhammad ibnu Usamah ibnu Yazid, fabaka wa qala ma yubkika, lalu sidin, "Eh, Muhammad bin Usamah, kenapa engkau menangis? Ma yubkika, apa yang menangiskan engkau?" Qala ala dini, ala daini 15 alfi dinarin. Lalu baucap, "Ulun ada hutang 15.000 dinar." 15.000 dinar. Wa qala hiya alayya. Ujar, padahal handak meninggal sudah. Ujar sidin, "Aku nang mananggungnya." Wa wafaha, lalu sidin bayarakan hutang Muhammad bin Usamah tersebut. Ini padahal pada Ali Zainal Abidin itu handak meninggal. Datang Muhammad tadi bapadah, "Ulun menangis, ada hutang 15.000 dinar." Sambil menangis ujar sidin, ujar, "Aku nang mambayarakan hutang ikam itu." Padahal sidin handak meninggal. Kita kawa aja pang nang itulah, mambayarakan hutang-hutang urang nang sedikit, main ratus misalnya. Kawa aja mun sudah main jut-jut, itu nang bisa tangalih. Wa min karamati, setengah daripada keramat beliau, anna Zaidan ibnahu istasyarahu fil khuruji. Pernah anak sidin, yakni Zaid, bermusyawarah, minta musyawarah lawan sidin fil khuruj, handak keluar. Fanahahu, lalu ditangati sidin. Ujar sidin, "Jangan." Wa qala akhsya an takuna al maqtul al maslub. Ujar sidin, "Jangan, jangan ikam nang kaya keluar, ikam di rumah aja. Karena aku takut an takunal maqtulul maslub, bahwasanya adalah engkau ini al maqtul al maslub, nanti dibunuh lagi disalib. Ama alimta annahu la yakhruju ahadun min waladi Fatimah radhiyallahu anha qabla khuruji Sufyani illa qutila." Bahwasanya, apakah ikam kada tahu, tiadalah keluar seseorang dari keturunannya Fatimah radhiyallahu anha sebelum keluarnya ini Sufyan, illa qutila, kecuali dibunuh. Fakana kama qala, maka adalah ia seperti apa yang ia kata dulu. Jadi dulu orang-orang nang anti habaib, cakap bahasa ini anti habaib, mereka sedapat mungkin membunuh keturunan Rasulullah itu mulai dahulu. Nang anti habaib itu nah, nang benci dengan keturunan Fatimah, dengan keturunan Rasulullah, mereka handak membinasakan seluruh keturunan Rasulullah itu. Itu dulu. Kayak apa caranya? Lalu ya nang terjadi perang, seperti perang di Karbala, nang itu keturunan Rasulullah hampir habis kecuali ada Ali Al-Asghar ini nang masih hidup. Nah, dari sidin itulah nang menurunkan keturunan-keturunan nang lain. Apabila ada, mereka bunuh. Kharaja Zaid fi 15.000, dan keluar Zaid itu untuk berperang dengan membawa pasukan 15.000. Fatalaba fatafarraqu anhu faqatalahul Hajjaj. Maka fatalaba, mencarilah ia. Maka fatafarraqu, maka pasukan sidin itu bercerai-berai. Faqatalahul Hajjaj, maka membunuh akan dia, akan ini Zaid oleh Al-Hajjaj. Hajjaj itu kan Islam jua. seorang pemimpin atau khalifah. Tapi ketika sudah apa, jabatan itu nang menguasainya, lalu kada ingat lagi itu dengan keturunan Rasulullah. Karena sudah cinta lawan jabatan, lawan pangkat. Kada tahu lagi ini keturunan Rasulullah. Kada tahu. Dibunuhnya jua. Gara-gara pangkat lawan jabatan tadi. Wa minha anna salabahu maksyufal aurah. Setengah daripada sidin pun, annahu salabahu maksyufal aurah, sidin itu Zaid disalib dengan terbuka aurat. Fanasajal angkabut alaihi, lalu menutupi akan dia itu laba-laba atasnya. Falam tara ba'da dzalika qattu, maka aurat sidin kada kelihatan setelah itu selama-lamanya. Wa minha anna Abdal Malik bin Marwan hamalahu minal Madinah muqayyadan maghlulan bi athqali quyudin wa aghlalin. Setengah daripadanya adalah Abdul Malik bin Marwan, itu khalifah jua, membawa akan dia dari kota Madinah muqayyadan, diborgol pada seberat-berat borgolan. Fada'a alaihi Zuhri rahimahullah ta'ala li wida'ihi fabaka, maka maelangi atasnya Imam Az-Zuhri rahimahullah, li wida'i, bagi berpisah akan, fabaka, menangis ia, wa qala wadidtu anni makanaka. Lalu ujar Imam Zuhri, ulun suka caka ulun ini mengganti pian. Artinya ulun aja nah nang diborgol ini, jangan pian. Faqala atadhunnu anna dzalika yukribuni. Apakah engkau mengira bahwasanya aku diborgol ini, ujar sidin, menyedihkan kepadaku? Lau syi'tu lama kana. Jikalau aku handak, kada terjadi pang nang kaya ini. Artinya nang aku diborgol ni, ujar sidin, kawa ai. Wa inni la yadhkuruni adzab Allah, tapi aku ingat, ujar sidin, kena urang nang diadab Allah itu diborgol jua, aku maingatakan ngitu nah, ujar sidin. Kena di neraka orang nang diadab itu pun diborgol jua. Tsumma akhraja rijlaihi, kemudian sidin mengeluarkan kedua kakinya daripada itu borgolan, wa yadaihi minal ghil, dan tangannya daripada itu borgolan, wa ramahuma, dan sidin lontarkan keduanya, tsumma a'adahuma, kemudian sidin mengembalikan akan keduanya. Zuhri, ujar sidin, aku mah handak melepas borgol ni kawa ai. Ini contohnya, ujar ikam supaya melihat, kawa ai. Wa kana yudrabu bihi fil hilmi wa lahu fihi hikayatun ajibatun wa akhbarun gharibatun. Wa kana syadidal khaufi minallahi ta'ala yujibu idza tawadda'a isfarra launuh. Adalah ini Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib ini, sidin bersangatan takut daripada Allah Ta'ala, sekiranya apabila sidin baudu, pucatlah wajah beliau dan kepada kula, ma hadza? Fa yaqulu tadruna baina yaday man uridu an aquma. Ujar sidin, ikam tahulah, aku ni pacangan bahadapan lawan siapa? Aku ni pacangan bahadapan lawan Allah Ta'ala. Itu nang maulah aku, ujar sidin, gemetar. Wa kana la yu'inu ala tuhuri ahadun wa la yada'u qiyamal laili hadaran wa la safaran. Sidin tidak pernah meninggalkan sembahyang malam, baik ketika sidin tidak musafir ataupun ketika musafir. Qaruba ilaihi tuhruhu marratan fi waqti wirdihi, fa wada'a yadahu fil ina'i liyatawadda, tsumma rafa'a ra'sahu wa nadhara ila sama wal qamar wal kawakib, fa ja'ala yatafakkaru fi khalqiha hatta asbaha. Wa adzanal muadzinu wa yaduhu fil ina falam yash'ur. Min kalamihi, setengah daripada perkataan beliau, idza nasahal abdu lillahi fi sirri atlahu ala masawi'i amalihi. Apabila orang itu menasehati, idza nasahal abdu lillahi fi sirrihi, apabila menasehati seorang hamba itu lillah, karena Allah, fi sirrihi, pada sirnya, apabila menasehati hamba itu lillah, karena Allah, pada sirnya, artinya ini ciri Allah menasehati kita, atlahu ala masawi'i amalihi, Allah itu melihatkan lawan kita atas kejahatan amal kita. Ini cara Allah menasehati kita, Allah lihatkan itu aib-aib kita. Idza ahabballahu abdan bassara bi uyubihi. Allah apabila cinta lawan hambanya, Allah lihatkan aib-aibnya. Jadi ciri Allah cinta lawan kita itu pertama kita sendiri nang tahu apa itu aib kita, atau orang lain nang mamadahakan ikam aib ikam ini ini. Kenapa Allah membuka aib kita itu? Karena Allah cinta lawan kita. Kalau kita merasa bujur tarus, berarti Allah sarik lawan kita, Allah benci lawan kita. Kalau Allah cinta tadi, dilihatakan Allah aib-aib kita ini, apa kesalahan kita itu bisa melewat orang lain nang memadahkan aib kita. Itu bisa seperti cara kita jadi pemimpin, lalu ada kritikan dari masyarakat. Kritikan dari masyarakat itu tanda Allah cinta lawan kita. Ikam nah salah. Orang kena mengkritik, makin banyak orang mengkritik itu makin Allah cinta lawan kita. Jadi kritik itu, ketika kita dikritik orang tuh, itu tanda Allah cinta lawan kita, supaya kita anu membujuri itu diri kita. Fatusyaghil bin Nabi an ma'ibin nas. Lalu karena orang itu inya melihat kesalahannya, lalunya sibuk manggaduhi aibnya daripada manggaduhi aib orang lain. Baapa kita ujar sidin sibuk manggaduhi aib orang, baik kita manggaduhi aib kita. Cangkah kita nih bajarawat, urang bajarawat, baapa kita manggaduhi jarawat urang, baik kita manggaduhi jarawat kita. Urang kada sarik jua pian. Kita nih kena penyakit kencing manis, urang kencing manis, baik kita maobati kencing manis kita daripada manggaduhi kencing manis urang lain. Baapa kita ujar sidin manggaduhi aib urang. Mun kita gin banyak banar bisi aib jua. Jadi bilang, kenapa ikam jua kada manggaduhi, managur kasalahanku? Nang kaya apa aku handak managur kasalahan ikam? Aku pun banyak jua baisi salah. Inya sibuk manggaduhi aib diri inya, dosa inya, daripada manggaduhi aib urang lain. Wa qala radhiyallahu anhu, berkata Ali Zainal Abidin, faqdul ahibbah ghurbatun, kehilangan kekasih itu ghurbatun, itu ghurbat sama dengan orang asing. Wa qala ibadatul ahrar la takunu illa syukran lillah wala khaufan wala raghbatan. Ibadahnya orang merdeka itu semata-mata syukur kepada Allah. Jadi orang yang merdeka itu apabila beribadah tujuannya cuma satu, syukur. Mereka sembahyang tujuannya cuma syukur. Bukan karena mengharap, bukan karena takut masuk neraka, bukan juga karena mengharap masuk surga. Orang-orang yang beribadah karena mengharap apa ngarannya, mengharap surga, itu ibadahnya para pedagang. Ibadahnya orang-orang yang karena takut masuk neraka, itu ibadahnya orang-orang buruh. Mereka takut itu kada digaji atau takut disiksa atasannya. Adapun ibadah orang yang merdeka, orang yang bebas, mereka beribadah tujuannya satu, syukran, yakni syukur. Caka mereka sembahyang tuh, tujuan mereka sembahyang apa? Karena syukur kepada Allah. Tidak ada tujuan yang lain. Bukan karena beribadah sembahyang itu handak masuk surga atau gair masuk neraka, kada, ndak. Sama. Jadi kada tentu urang nang sembahyang itu sama di higa kita, anu, lawan orang-orang nang jamaah misalnya banyak 1000 itu niatnya sembahyang itu sama, belum tentu. Ada jua nang sembahyang tadi karena tujuannya supaya jangan dipadahkan urang kafir. Kenapa jadi sembahyang? Karena supaya pikiran tenang. Kenapa jadi sembahyang? Karena handak masuk surga. Kenapa jadi sembahyang? Karena gair masuk neraka. Kenapa sembahyang? Karena ada mintuhaku misalnya. Ada jua nang itu. Ada jua nang sembahyang tujuannya semata-mata syukur. Sama aja, usalli fardal maghribnya sama, tapi nang saikung ada sembahyangnya syukur, ada nang sembahyangnya karena cinta lawan Allah Ta'ala. Masing-masing tujuan ia sembahyang tuh. Ada jua nang kada batujuan sama sekali. Sembahyang kenapa? Umpat wan urang ja. Tujuannya kada tahu jua. Pokoknya sembahyang. Ibadah orang merdeka itu tujuannya satu, yakni syukur. Tujuannya cuma syukur kepada Allah. Wa qala kaifa yakunu sahibuka man idza fatahta kaisa fakhata minhu hajataka lam yansarih lidzalika. Bagaimana adalah engkau bisi sahabat, ujar sidin, apabila engkau buka itu dompetnya dan engkau ambil dari dompet itu hajat engkau, tapi ia kada lapang dadanya. Kayapa ikam, ujar sidin, bapadah bisi sahabat, ujar Sayyidina Ali Zainal Abidin nih, pabila ikam ambil duitnya, inya masih mengeluh. Itu lain sahabat ikam, ujar sidin. Nang ngaran sahabat engkau tu, ikam tu ambil dompetnya, ikam ambil duitnya, inya kada sarik lawan ikam, itu ngaran sahabat ikam, ujar sidin. Karena itulah kan mencari sahabat itu sulit. Mencari sahabat tu sulit, mencari kawan itu sulit. Kalau mencari kakawanan itu bahambur. Di Facebook tu banyak, kadang-kadang 5000 bisi kawanan. Kada kawa lagi menerima kawan. Kenapa? Karena sudah penuh. Tu kakawanan, tapi mencari kawan, mencari sahabat itu sangat sulit. Ya, mun jar ulun, sebuting ini kita dapat kawan itu sudah cukup, kada perlu banyak. Seikung ini dapat sahabat itu sudah cukup, kada perlu banyak. Kalau banyak bisi kakawanan itu kan mauyuhi kita nah deh. Nang ngaran kawan ikam itu, ujar apa, Ali Zainal Abidin, ikam ambil tu dompetnya, ikam ambil duitnya, inya kada sarik kada lawan ikam, itu ngaran sahabat, ngaran sahabat tu nang itu. Mun kita ni kan bersahabat, padahal tu kawan itu cuma sekedar basa-basi. Nang jar sidin semalam jua, apa pandiran siapa nang akhi fillah, akhi fillah itu cuma sekedar basa-basi. Mun masih duit 4000 diminta kawan 4000-nya masih membagi dua, itu lain akhi fillah, ujar sidin. Kisah akhi fillah, yang terhormat saudaraku akhi fillah. Misalnya akhi fillah apa? Kita kada wani jua cara imbah dapat ceramah tu, misalnya dibari orang amplopnya, lalu dijulung ka kawan barataan, kan kada wani jua kita. Nang beceramah aku ja misalnya, kenapa anu kawanku nang maambil duitnya, mana kita wani. Jadi wahini kan pandiran sahabat, kawan, atau lagi nang wahini kula aja ngarannya. Tu kulaku ja misalnya, kula apa ngarannya? Tu basa-basi barataan. Kadada ujar sidin, kaifa yakunu sahibuka man idza fatahta kaisahu wa akhadta minhu hajataka lam yansyarih lidzalika. Kaya apa dipadahkan sahabat, ujar sidin, apabila ikam buka dompetnya, ikam ambil duitnya, lalu lam yansyarih, dia tidak lapang dada. Nang kaya apa handak dipadahkan sahabat, ujar sidin. Itu nang ngalih pian, karena itulah kan kalau mencari murid itu pun kita ngalih, apalagi mencari murad. Meninggal sudah sidin. Maksudnya mencari murid yang ngalih, apalagi mencari muradnya kan dua, ada murid, ada murad. Nang banyak itu kan mumuritan. Dulu pian ada Habib, jadi sidin itu kemana-mana aja tulak. Masuk ke toko tuh sidin, toko orang diambil sidin rokok lah, kada macam-macam. Ampun toko itu senang banar hati sidin, Habib tuh maambili di tokonya tuh macam-macam. Apa aja itu? Diambil, ada rokok, kada macam-macam. Bisa jua anu duit itu, duit itu nah. Jadi duit itu dulu itu ada, masih hidup sidin orangnya, Haji Nurhin. Jadi ada Habib datang ke wadah sidin. Haji Nurhin itu langsung wadah duit sidin itu diandak sidin di hadapan Habib itu. Karena Haji Nurin itu dulu berjualan. Berjualan. Datang Habib itu ke wadah sidin. Wadah duitnya nang berjualan nah diandak sidin di hadapan Habib tuh. Kada sidin ambilakan tuh duit, misalkan manjulung Habib tadi, kada, wadah duitnya diandak sidin. Tasarah haja Habibnya maambil. Nah, mancari nang kaya itu tuh nah, wahini itu kan ngalih. Masalahnya kalau kita andak wadah duitnya, musti lawan wadah-wadahnya itu dibawa. Lalu kita bapadah cinta lah misalnya. Kalau belajar mencintai, bolehlah. Kalau bapadah cinta, kena dulu belajar mencintai zuriatnya Rasulullah. Ya, oke lah kalau kayak itu, belajar mencintai. Tapi kalau bapadah pencinta para habaib, itu sekedar basa-basi ja. Kalau belajar mencintai, kan ngaran belajar, mun tasalah-salah wajar aja, masih belajar mencintai para habaib, para zuriatnya Rasulullah. Kalau anu pencinta, belum masuk kategori pencinta para habaib. Kalau sekedar cium bolak-balik misalnya, itu tuh biasa. Besusun 1000 misalnya, kawa aja kita menciumi sidin, itu kada nang kaya itu maksudnya. Ya, kalau belajar mencintai, oke lah, daripada mengaku sebagai pencinta. Kaya apa ujar sini dipadahakan sahabat, apabila duitnya, dompetnya dibuka lalu diambil duitnya, lalu inya kada lapang dadanya, nah kaya apa dipadahakan tuh sahabat tuh lain ujar sidin. Wa qala aqrabu ma yakunul abdu min ghadabillah idza ghadiba. Sepaling dekat hamba itu, min ghadabillah, seorang hamba itu dimurkai Allah, idza ghadiba, apabila inya marah. Apabila kita marah, di situ Allah pun marah lawan kita. Apalagi nang dimarahakan itu kada sesuai. Jaka anak tu manggugurakan gelas, langsung gelasnya dihamputakan lawan nang anak misalnya. Nang itu kan marah kada sesuai. Kawa jua ada ja kalau gelas kada sesuai. Atau anak mamacahakan kaca kah misalnya kada sengaja jua, lalu kita sarik 2 hari 2 malam saat manyarikinya, kada sesuai kalau, kawa ja kalau diganti. Atau anak manggugurakan HP, lalu pecah kacanya, anu, hamuk kita lawan anak kita, sampai babiru-biru dipukuli, kada sesuai. Mun di anu tuh ada lagi pian, anaknya aja tuh anu malam mangganggu guring, halus, menangis ngaran anak halus, iya tuh dibunuhnya. Kan kaliwatan mana jua kita maulahnya maka am. Dibunuhnya mengganggu guring ja. Majulun ini. Wa qala inna qauman abaduhu rahbatan fatilka ibadatul abidi. Ada satu kaum mereka menyembah Allah karena takut. Maka itu ngarannya ibadah hamba. Karena takut kada diberi pahala, takut kada digaji. Itu ibadah hamba atau ibadah abid. Wa akharina abadu ragbatan fatilka ibadatu tujar. Ada jua nang baibadah karena maharap pahala, maharap surga, itu ibadahnya bubuhan pedagang. Karena sifat buat pedagang itu inya badagang maharap bahujung. Jadi kalau orang baibadah maharap pahala, sama itu ibadahnya bubuhan para pedagang. Kadada buhan pedagang itu badagang kalau kadada maharap ujungan. Wa qauman abadu syukran fatilka ibadatul ahrar, dan ada yang mereka itu beribadah tujuannya syukur, maka itulah ibadah orang-orang yang merdeka. Itulah ibadah orang-orang yang merdeka. Wa qala lillahi ta'ala salasun wa sittuna nadhara ila ibadi fi kulli lailah yamudduhum biha fi amri dinihim wa dunyahum. Bagi Allah Ta'ala ada 360 pandangan kepada hambanya tiap hari dan tiap malam yang Allah berikan dengan dia pada baik perkara agama mereka dan dunia mereka. Walaula dzalika latalashal alam fi aqall min tarfati ainin. Jikalau tidak ada yang demikian itu, niscaya hancurlah ini alam pada sekejap mata. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Hadratin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sahbihi ajma'in. Wa afani karim ya arhamar rahimin ya maulana ya mujib ya hadir ya naqib. Tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina wal muslimin. Wa sallallahu alaihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.